Nyob zoo os, nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces tuaj mus de txiv, tuaj mus de txiv dab tsi ne yom? Tuaj mus de txiv huab txhib, tuaj mus de txiv huab txhib os, tuaj mus ntsia roob ntsia hav, lam hlwb kom thiaj tsis laj laj nyob. Lub caij no muaj pib nroo dej zuj zus tag ces txiv huab txhib pib zaum ces yuav tuaj mus de txiv huab txhib coj los nyob es thiaj li noj ua qaub noj na. Mus yuav hauv Nyab Laj los muaj tiam sis Nyab Laj cov ces zoo nkaus yus noj tsis qab li yus ua txiv huab txhib ntawd na. Ces kuv tus wb tuaj mus na, tuaj txog pem teb toj roob no mas kho siab tshaj li. Quav nplej ces, yog tsis pom quav nplej li lauj. Hmoob tej nplej ces tsis zoo li. Hmoob toj siab tej nplej tos tsis tau noj los nplej zoo li no xwb na. No ces yog nyob pem toj siab os. Teb chaws av phem phem tas zog li. Ua nplej ces zoo li no xwb tiag. Quav nplej ces lo li li no xwb. Tsis tau noj li ib sim neej li lawm. Ua ntau ntau tej roob tej hav no los quav twb tsis pom quav nplej ces pom nroj xwb. Ces nplej los tau me me xwb na. Ces Hmoob tej daig qos ntoo ntau li ntau xwb lawm. Cov qos ntoo no yog peb niam tais cov, niam tais laus cov ntau tiag tiag li. No puag nram qab teb nrad tuaj deb tshaj plaws, ces muaj 2 kis lus, muaj 200 tawm mev li na. Ntau tshaj plaws. Zaub nyuj los ntau li ntau. Puag nram tej kwj ha nrad tuaj xwb. Zaub nyuj mas ntau tsis ntau. Dab laug laus lawv ces lawv tuaj nyob pem no ces lawv tuaj yug tsiaj, ces cog qos ntoo ntau tau pub qaib pub npua pub nyuj pub twm. Tej no zaub nyuj ntau ntau cuag li. Ces twb mus yuav txog dab laug lawv lub tsev. Muaj rau xya xyoo no tsis tau tuaj txog teb chaws no zog li. Vim tias puag thaum mus yuav txiv ces tsis tau tuaj. Ua nyuj coob li coob. Tus no yog dab noob tus los? Nws muaj nyias tug thiab nquag. Lawv puas noj quav nplej a? Tsis noj los? Nyuj twm coob ces coob. Niag tom no es twb rog rog. Muaj tsiaj ces yus tsis kawg yug. Ua dab noob niag no twb zoo yam dab laug niag tod thiab mos nyob. Ib niag niam xya cas. Twb zoo ib yam nkaus ces twb ib sij thaib ib tug qhov chaw. Pem tshav muaj cov me no ib vas. Twb txog ntawm uas hav txiv, hav txiv dab tsi ne? Txiv huab txhib, de laj ib hnab na. Peb tuaj maub hav fab hav tsuag ces peb tsis lawj tsom nej saib ne. Nim no ces de tau ib txhia los tso ntawm no lawm. Ces yuav muab de tso hauv hnab, ntxim qab tiag tiag. Tuaj de txiv huab txhib coj mus nyob, tuaj de txiv huab txhib mus nyob thiaj li noj. Thaum uas lub caij uas tsis muaj txiv qaub lawm ces thiaj li coj los ua qaub noj na. Ntxim qab dab rhuv xwb na. Ces Tais Huab, tais Awj thiab tus tub peb tuaj puag pem hav tshav nyuj no, fab fab hav tshav nyuj do du li no tiam sis tej qho ces muaj muaj nroj ces yeej tsaus nti li no. Tuaj txog pem uas roob pem no, ntsia mus rau zos puag tim ub tid. Yog tias txhob muaj ntoo loj loj nti mas zoo nkauj kawg tiam sis muaj ntoo loj loj nti tag lawm na. Zos ces puag tim ub tim no na. Tus tub tab tom de, de dawb paug xwb. Tag tau. Tuaj de huab txhib os, de huab txhib coj mus nyob. Tam sim no ces huab txhib qhuav qhuav tas zog. Qhuav qhuav ces muaj cov dawb dawb no ces coj mus nyob cov dawb dawb no. Lawm ib nta hnab na. Tam sim no ces peb pib mus tsev. Lawm ib nta hnab mas coj mus nyob tej zaum yeej tau qhov ntau thiab. Ib nta hnab npaum no mus. Lawm ib pheej kawm thiab. Txiv huab txhib mas nrwg hnab tom teb tom no xwb, tiam sis nyob rau tom qhov fab fab ces peb txaj txaj muag mus na. Peb txaj txaj muag mus ces peb lam mus tej qho uas do es muaj ces peb mam txiav xwb. Nyuj nyob nyob ces tej qho fab fab ces nyuj mus tsis txog ces thiaj li muaj. Ces peb mus mas chaw hav khaub li no xwb tiag. Ces no ces peb los mus lawm. Zos dawb paug puag tim. Peb ces taug kev xwb los peb twb laib ntau ntau. Peb taug kev, taug kab nyuj xwb los peb twb tau ntau ntau lawm na. Yog tias yus mus yos puag tom teb tom tej mas haj laib ntau, tiam sis peb tsis mus na, taug kev xwb. Txiv huab txhib, sam sam dawb paug xwb na. Ces tais tab tom mus ntov na. Tais tab tom ntov. Txiv huab txhib no ces tuav qaub noj thiaj qab na. Cov uas tuav qaub noj qab qab ces yog txiv huab txhib xwb na. Ub co ub co. No ces peb tuaj de txiv huab txhib mus nyob. Tais mam los txiav. No mas ntxim qab dhau. Huab txhib, noj huab txhib os. Zaum no twb los txog tsev lawm ces mam li los muab cov huab txhib ntawm no coj los hau, ces mam li muab lim ces mam li muab nyob. Cov no ces yog huab txhib na. Wb mus de ces wb los txog tsaus ntuj ces ua hmo noj tag lawm dej tej tag ces mam li muab hau ces kom cov kua qaub no los ces mam li muab lim kom zoo ces mam li muab nyob dua. Yuav noj mas laj ua kawg li na. Huab txhib na, zaum no ces twb qhuav qhuav li no na, twb qhuav qhuav tas zog lawm ces mam li mus de coj los nyob coj los hau. Mus de puag pem niam tais lawv na, de pem niam tais lawv coj los ua na. Npaum li no xwb ces ua tau tej zaum muaj ib hwj li ntawd xwb. Yus muab nyob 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 los ces tej zaum muaj ib hwj li xwb. Qaub li qaub xwb na, nkawd txi no ces raum dej hauv, raum qaub no na, raum dej hauv no ces dej twb kuj sov sov, muab hau, muab hau ces kev muab duav coj los taus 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 ces kom los cov kua qaub qaub li ntawd. Cov no ces ua qaub noj ces qab tshaj plaws, qab thib ib na. Cov no coj los hau. Muab hau ces, no hau ib mus ces, cov kua no ces tag ces. Nyob zoo na, nag hmo ces nyob nyob ib hmo ces nyob tau kuv cov kua qaub na. Nyob tau kuv cov kua qaub ces dab rhuv li no. Nag hmo nyob nyob ib hmo na, nyob nyob txog 12 moos ib tag hmo na, ces tau cov dab rhuv li no. Ib nta hna es muab nyob lawm li no xwb na. Muab nyob ces zim no ces dab rhuv li no xwb. Qaub heev os. Qaub qaub tag zog li. Qaub qaub kawg nkaus na. Zoo li no na, dab rhuv xwb. Leej twg xav noj yog li no ces mus de los nyob na. Mus de los nyob es thiaj li laib ua qaub noj na. Tib co dab dab zoo nkauj xwb, ces yuav los muab ntim cia. Coj los noj thaum lub caij sov sov es xav noj qaub los yog ua paj tsawb qaub tej ntawd noj. Muab nyob tau ces ib kas li no xwb. Ib kas li no xwb. Yog yus cov noj qaub them them ces ntshe ib nyuag phua xwb ces tag lawm. Dab rhuv xwb, ib kuv kas liam.